Shout out di ay sa mga marites, walay laing gibuhat, sige lang og chismis. Mga himantayon, sige ra og panglibak, labon inig maawa yan, kusog mo hilak. Mga marites, maoy uso karon, sige ra og chismis, bisag walay kaon. Unsa kahay ilahang makuha, maayo untag, magisi ang baba. Kusog manaway ang mga kulira, sige ra ba og laag, bisag walay kwarta. Sa ilang balay kating tapulana, feeling dato mura og si kinsa. Adtong Sabado na ako'y nabantayan, mga marites na mo nga silingan. Nagsigi og katawa, ako ang nakitaan, ako na di ay ilahang gihisgutan. Mao nga karon dili ko kumpiyansa, mga marites may daghan na raba. Sila inyong makita pero may bisag asa, dool sa tindahan og naay kalsada. Libak dinhi og panaway didto, maunay kasagaran nila nga trabaho, kay walay laing lingaw ang mga marites.